Assalamu alaikum, an va male peperi. Haray musidɓe ko jam wona tana. Merci à tous d'abord pour la confiance et pour l'attention. Haray c'est votre Mariam Touré Mbette pour les intimes. Haray ko adi adi ko la salmini on fof, la jarni on. Haray la weltani on muraadu moƴƴuru ko anndintingol on musidɓe. Haray ɗum ko yetton ɗo fof taw ko moƴƴere Allah Laamɗo subhanahu wa ta'ala wonɗen yehide ɗo. Haray o yi'i ɗo heɓi ɗo taw valise je nayi hande joyi. Haray ɗum ɗo fof ko fii ɓe siwtaaɓe hewtuɓe ka meɗen halfini assistance humanitaire d'urgence wondude e partenaire ɓe muɓen. Haray ko teddugal e moɗon. Haray musidɓe, ɗi conci ɗi yetton ɗo, mo neeɓi on inndugol ɗiɗo conci, te montant de 700 000 won ɗo, ça va être compliqué. Conci friperie ji ɗi. Haray ko Madame Habi wontirɓe Conakry e frère Hadi wontirɓe Conakry woni ko soɗani ɗiɗo conci. Haray ko teddugal e moɗon yo musidɓe. Haray noon wonaa ɗum ɗon tun. Haray ko anndintingol julɓe Allah ɓen fof, moƴƴoɓe no winne groupe fii Allah wontirɓe ka meɗen Belgique, wonno ko ɓe walliri en montant de 1 800 000, 1 980 000, pardon. Haray kamɓe kadi ɗiɗi musidɓe ko valise aranotooɓe atti e soodugol, on ɗon ko fii neene boobo on, en yiyay kadi jooni ɗum ɗon, inchallahu. Haray ko teddugal e moɗon ko watte muɗum kadi. Hino ɗo valise je tati, ɗum ko yetton ɗo fof. Haray il faut montrer ça. Haray ko teddugal e moɗon musidɓe. Haray ko kallo valise wal, min hebbina jooni kadi valise ɗimmo mo ɓe soodi on. Haray ko ɗi ngal ɗo e ngal ɗo woni ko ɓe sonni en, ɗum ko groupe fii Allah wontira men ka meɗen Belgique mo tanti Fatima woni ko ardi on tini non. Haray mojobere nde wona Belgique woni ko nde daaki. Haray ko yimɓe buy woni ko hawti ka mojobere ton. Haray musidɓe ko anndintingol on kadi faynti. Haray sonnaaɓe goo no wontiri ka meɗen Conakry, wonno ko ɓe neldi en kamɓe kadi million 1, ɓe inni Madame Sori Binta. Haray ko ɗum woni ko sooduɗen, haray musidɓe, e ƴettuɗen ɗon e hoore mbuuɗi ko tanti Rama, Ramatullahi wontirɓe Angleterre addani en ko ɗi soɗɗen o carton tati ɓira ɗo. Haray ko teddugal e moɗon, carton tati ɓira fii paykoy koy woni ko heɓuɗen ɗo. Haray lannar kadi musidɓe julɓe Allah ɓen fof no salmina nokku ka ɓe wontiri. Frère Alpha ɓe sigo wontiranɓe en ka meɗen Amérique, ɓe woytanɓe kadi mojobere nde moƴƴa non kamɓe kadi wonno ko ɓe walliri en musidɓe. Haray o saako ɗiɗi maaro ɗo e o bidon nebban ɗo. Haray lannal taw uwonto sakko basalle o. On peut envoyer tout ça là rapidement. Laissez-moi arranger tout ça là, mes amours. On va, un instant, un instant là, s'il vous plaît. Allô? Oui, Marie, je suis en émission, s'il te plaît. Nani? Un instant. Bien. Donc, musidɓe, haray ko anndintingol on, on va plier tout ça là, on va arranger tout ça là. Donc, excusez-moi. Ɗo ko 10 heɓino. Tuukoy ko 10. Waɗirɗa kadi. Ɗon musidɓe, haray ko anndintingol on, ko jawo naatana, miɗen weltani partenaire ɓe amen ɓe fuu. Haray kadi musidɓe, on vient par là. Donc, haray ngal porwal ngal, ngal wonɗo ñehiide ɗo. Haray no hirɗo ngal ɗo ni, ngal ɗo, on va laisser, c'est bon, laisse là-bas. Haray ngal por, incline-toi par là. Viens par là. Comme ça. Non, tu restes par là. Haray ko teddugal moɗon musidɓe. Haray ngal ɗo porwal kan ngal ɗum ko 700 000 ngal yeeya. Ngal ɗo haray kadi ko tanti Jaari wontiran men ka meɗen Amérique. Woni ko neldi en ɗin ɗon mbuuɗi fii en waawa haray e huutorgol ɗum ɗo. Meɗen welti, meɗen jarni, meɗen salmini yo muraadu moƴƴuɗo musidɓe. Haray ko anndintingol on moƴƴere nden ko jooni woni ko waaten e hollugol juɓe ɓe. Assalamu aleykum, allô? Oui, d'accord. Donc, haray musidɓe ko anndintingol ɗo, meɗen weltani julɓe Allah ɓe fof wona o ma o. Haray ko jooni waaweten e waɗugol, kippugol ɗum ɗo haa moƴƴa, waawen e informugol kadi haray may non hewten haray e ɓe halfiniiɓe e meɗen, maapunde maɓɓe nden, ɓe siwtaaɓe heɓaaɓe musidɓe. En tout cas, on va marquer la pause, on revient un instant. Donc, haray friperie on tun, c'est 70, 70 toso koy koy tun, koyɗa kadi koy 30 e 39, 39, nayi? 39. Donc, 60. Alhamdulillah. Tuuboy koy woni koye 10. On met ici deux, on met ici deux. Bien. En tout cas, merci mesdames, messieurs, merci pour la confiance. Merci pour l'attention. Haray ɗum ɗo fof ko fii ɓe siwtaaɓe meɗen arɓe bimbi ɗo. halfini e ndee mojoɓere nde Alla waɗi barki e mum. Haray ko anndintingol ɗon musiɓɓe. S'il te plaît, c'est fait, hein, je suis en émission, c'est fait, d'accord ? Bien. Oui ? Oui ? Ok, je te reviens un instant, hein ? Ok, ok. Ɗon musiɓɓe, ko anndintingol ɗon, haray meɗen salmini julɓe Alla ɓen fow, wonaa o maa o. Kala partenaire jo waawɗo tawdegol e ndee moƴƴere ɗoo, haray meɗen weltani on. Haray kadi ko anndintingol ɗon. E justement kadi haray Téléma Conakry baŋŋe buy kadi haray heɓori toon, parce que on tini haray Noura Boutique, partenaire ɓe meɗen yeeyɓe conci paykoy moolanakoy ka meɗen Conakry, woni kamɓe kadi ko waɗani en ko ɓuri complet 10. Haray ɗum ɗon hewtaali en taw, ko adii adii kon hiɗen salmini ɓe, hiɗen weltani ɓe ko fota wona seeɗa. Go'o. Go'o. Il faut prendre l'image, il faut cadrer les choses là. Addanan ɗi conci to. Ɓuri 60 complet, friperie ji ɗin, 39 kadi e salopette ji ɗin. Haray musiɓɓe, ko teddugal e julɓe Alla ɓen fow. Oɗon anndi assistance humanitaire d'urgence ko moƴƴere nde Alla waɗi barki e mum. Haray meɗen weltani on na o maa o. Haray ko anndintingol ɗon musiɓɓe. Ko Alla petto waawi jogitii. Hanki wani si tawi woni ɗe wullude. Hannde haray ko anndintingol ɗon, haray assistance humanitaire d'urgence ko moƴƴere nde Alla waɗi barki e mum. Haray non kala partenaire jo tawduɗo e ɗum ɗo moƴƴere fii Alla wontirde ka meɗen Belgique. Woni tantiraaɓe meɗen ɓe fow maɓɓe mo woodi meɗen weltaniiɓe. Ɗo woni joyi, jeego, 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 jeego. Voilà. Jeɗɗi. Jeɗɗi. Jeetati, jeetati. Jeenay, jeenay. Haray andi son kan mo ɓe maɓɓe taw heɓi complet 10. Haray ko teddugal e julɓe Alla ɓen fow. Moodi wa assistance humanitaire d'urgence alaa woni 11 ka ɓe. 11. Haray woni 12. Alhamdulillahi rabbil alamina. 13. 13. Woni 14. Alhamdulillahi rabbil alamina. Woni 15, 15. Andi son kadi musiɓɓe ko ɗo ko ɓoodi en hamdinani Allah. En weltanike, bari incline-toi un peu, on va prendre l'image là. En weltanike Allah, har kadi ko muraadu moƴƴuru. Ɗum ɗo haray ko kañum o yii ɗum ɗo musiɓɓe, haray ko teddugal e mon, ko ni woniri. En weltanike Allahu Lanɗo Subhanahu wa Taala on, en weltanike partenaire meɗen ɓen fow. Haray en jarni ɓe kala ka ɓe wontiri. En fow meɗen, Madame Yero, Madame Yero kadi wallirno en montant de 500 000. Haray ko anndintingol le musiɓɓe, on va plier ça. Yewtane en kadi o valise ɗon. Ɗum ɗo haɗa kadi ko teddugal e moɗon faynti. Voilà, am wasa. Ɗum ɗo ko paykoy koyni musiɓɓe e ngal poorewal ɗo. Haray ko teddugal e moɗon. Ko wasa. Voilà. Donc, kino ɗo kadi, kontani en ɗon. Enlève ça. Go'o. Ɗiɗi. Fof ko premier ji kadi. Tati. Nayi. Joyi. Jeego. Jeɗɗi. 8, 9, 10. Haray ko teddugal e mooɗon, musiɓɓe, onon wonɓe suivude assistance humanitaire d'urgence, ɓattuɗon go'o, ɗiɗi, tati, nayi. On va faire ça rapidement. Nayi, joyi, jeego. En tout cas, merci à vous tous pour la confiance, hein. Jeɗɗi, jeetati, jeenayi, 10, musiɓɓe. Enlève-moi ça. Bien, on va mettre ça ici. Donc, mesdames, messieurs, c'est pour vous dire que c'est pas encore fini, hein. Donc, merci à tous pour l'attention. Merci pour la confiance. Reste ici. Donc, haray ɗo, ɗo kadi saako omo. E hino carton sabunde nden kadi. Haray ɗum ɗo fof ko anndingol ɗon. Ko partenaire ɓe meɗen ɓe alaa ɗo woni ko wallitori en ko fii Alla wooti annabiijo. Si tawi woniino hannde, hino ɗo kadi go'o, ɗiɗi, tati. Ɗum ɗo carton ɓira ni, si tawi woni e waɗi jooni remise on, onon tigi on faltoto ko carton ɓira woni ton. Envoie-moi la valise là. Hara kadi oɗo valise, musiɓɓe, ko ni woni ko mi hendori valise on. Haray kadi ko hajjaaɓe ɓe huwondirɗen ka saare, ouvre-moi ça. Ɓe huwondirɗen ka saare ɗo, muraadu moƴƴuru, ko ɓen kadi woni ko hewtidini ɗum ɗo. Haray ko teddugal e mooɗon, ko Hajja Kajjatu, wontiiɓe ka meɗen Avariya, woni ko waɗani ɗum ɗo pay koy koy. Musiɓɓe, haray ko teddugal e mooɗon. No yirɗo ni, musiɓɓe, yo Alla ɓeydu barke e meɗen. Haray ko teddugal e mooɗon, mi weltike moƴƴa, kufunaaji e heɓi ɗo, kufunaaji, completji, musiɓɓe. Waaw, ça fait plaisir, hein? Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Moodi, mi weltike buy, albarka. Ɓe najo yo Alla accudu en haa ɓooya juuta. Haray ko ni kadi woni. Moodi, musiɓɓe, alaa ko waawɗen hollude sina en weltanike jooman on. Prends-moi l'image de tout ça là. Haray en ɗo saako ɗiɗi maaro e bidon nebban. Haray meɗen welti, meɗen salmini on, meɗen jarni on muraadu moƴƴuru. Haray hannde ko mankani en ɗo, musiɓɓe. E yiɗo en heɓi saako ɗiɗi maaro, en heɓi bidon nebban tiga. En heɓi saako basalle. Haray hannde ko honɗum mankani en ɗo? Haray ko mankani en kon ɗo, musiɓɓe. E s'il vous plaît. Haray ko mankani en ɗo, musiɓɓe, ko dammi e fembirɗi bobo ɓen, si tawi woni haray feere heɓike, haray hiɗen hatonjini e mum. En tout cas, ça fait plaisir de vous montrer toute cette image. Prends-moi l'image. Toute cette image pour vous montrer combien de fois nous sommes très contents ce matin. Très contents d'ailleurs de vous présenter tout ce cadeau venant de la part de nos partenaires de confiance. Nos partenaires des États-Unis d'Amérique, de l'Europe, de la Guinée même. Franchement, nous vous disons grand merci de la fidélité. Meɗen welti moƴƴa e sans oublier aussi, il y a une dame, Madame Ouattara, wontirɓe ka meɗen Angola, wonno ko ɓe addani en montant de 400 000. Haray meɗen welti, meɗen salmini on, ko fota kadi wona e seeɗa. Julɓe Allah wallitiɓe fof, voilà ce que nous avons trouvé pour cette famille. Haray waɗa ɓe joni une grosse surprise. On surprise ɗon ko waɗanten ɓe ko fii en holluɓe, ɓe waɗi jikke e meɗen, Allah kadi moƴƴinani en, Allah walli en, en taƴi kutu. Haray en weltanike jooman Allah on, en weltanike ɓe ko fota wona seeɗa. Hiɗen tori Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydan en polgal ngal, yo Allah okkor en partenaire ɓe ɓuri e moƴƴude kadi musiɓɓe. Allah wata gooto e mon waɗu ninsa, yo Allah okkor en jawdi laaɓundi ko waawa e waltorde miskina ɓen. Kala mo heɓaali feere tawdegol ɗo hannde e nde moƴƴere musiɓɓe, ko Allah woni muuyaali, kala heɓuɗo feere ko Allah woni ko muuyani mo. Yo Allah okku on baraaji muɗum musiɓɓe, menen kadi yo Allah newnan ɓen. Hara nde mojobere men nde golla e hannde walla julɓe Allah ɓe fora wona o ma o. En tout cas, merci à tout le monde. Je vous demande encore de partager la vidéo, de nous aider toujours à continuer à soutenir cette famille, puisqu'on doit aussi faire le baptême des enfants. Haray non musiɓɓe ko anndintingol on, woɓɓe no faala 200, woɓɓe no faala heɓugol ɓiɓɓe, Allah alaa okkude ɓe. En pigi ɗi fof ko Allah. Je vous dis d'arrêter, je suis en émission. Donc, pigi ɗi fof ko Allah. Woɓɓe no faala heɓugol ɓiɗɗo, Allah okkaali ɓe ɓiɗɗo. Woɓɓe kan no faala, woɓɓe kan no heɓi ɓiɓɓe, malheureusement, ɓe heɓaali ko ɓe ne'ira paykoy koy. Donc, haray pigi ɗin ɗi welaa fii. Haray, de toute façon, en toroniri ballal, en fontiniri juuɗe, mo bee men yo wallu beru ko waawi kon. Donc, encore une fois de plus, la welti, on va marquer la pause. Donc, musiɓɓe, haray ko anndintingol on, je suis de cœur avec vous. Donc, sans plus tarder, mes amours, on va garder cette surprise tout à l'heure. Pour l'instant, on va vous montrer cette très belle image. Et vous allez m'excuser beaucoup, hein, parce qu'avec la prise des images, c'est pas évident. Mais néanmoins, nous vous présentons tous ce cadeau. Merci pour la confiance et l'attention. On va marquer la pause et puis on vous revient un instant.